Bani don fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Ruáingga loi noi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkanot. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Major Media Group or member, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo amanot ot raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Añí andúkkan post tulí, ekkán board or foto, ekkán bami leká. Board hoódde, board or uore dehódde, Rohingya maiyafuain, morotfuain ókkol dehódde, ura ura dehódde hína. Te yiánor mutallek añí dui sair hotá hoi, añí beci lamba gorí no buzim. Kiyólla yiánor fúañti kissú hotá hoibar asé nizor koumore. Te tarik óiye de Októbor 3 tarik, Októbor ibá hon Októbor hoi fare né? Solodde Októbor aijja 2, 3 din, 4, 4 tarik falla, goto hailla tarik ya. Októbor 3 tarik, 2024 tarik, buijjó né? Nizottu lekédde, Arkanor aikká for, añára Rohingya zobanor maze baárar doriyar baár batti hoó de, aikká for baár batti, aikká for baár battir fosímadde uttor dhák loiyóre fanir lainor fulic ókkole ítara diuti gorédde fanir maze, e tunor maze ekkán board dekké bóle, cúba laiggé board yíanore de asé ítara matáiye, board yían no óiye. No tíyarar ítara lorai zaiyóre board yíanore dóijje. Lorai zaiyóre board yíanore dóijje ar yíanore dóribar fúañti fúañti yíanot uggúa dhiya asé. E dhiyar dhoóin dhákottu arekkán board dekké. Hom mail dure board ekkán dekké. Tóile yíano dóijje. Hoón dóijje board, dhiyan board dóijje. Fanir lainor fulice. Dhiyan board dóijje de eçé board or uore saádde. Te yían Yakhain Lumyo hoi lekkíbo. Board or uore, board ola óibo deri. Mani asami Mog morotfuain 13 zon. Ín board ola dalal ókkol óibo deri. Bekkún Mog ókkol ína. Board ola ín bekkún Mog ókkol. Eçé lekkí de, te Yakhain Lumyo kiya hoile kiya mane morotfuain. 13 zon, buijjó né? Yar baade te yamui gair kanuni Bengali morotfuain, maiyafuain ar gurafuain 300 foijjonto asé. Board yíanot, uottú dehódde yían. Hotá buijjó né? Ín dóijje de hone, fanir lainor fulice aikká for baár batti nite. Ín manúic hoçé zadde hoi fare né? Malaysia zaibálla, Malaysiattú America zaibálla, Australia zaibálla, Canada zaibálla, yar age fúinno Rohingyar murubbi ókkol asé America loi zaibálla, hodún maincóre lesti diye hoódde, lalsi ibá loi. Manúic ín kembottú, Arkanottú dár gorí. Janor loi kélai gorí. Tóile manúic ín zadde kiyólla, ebar sual aiyé de. Añí hodún age ekkán video clip ore torjuma gorí di. Hodún bái indi Amerikar maze de asé, ítarar fulice sóri faiyé, dece Amerikar de asé nationality faiyé, fulicor maze loiyé ítara. Endilla kúci zahér goijjé de, endilla kúci zahér goijjé de, kúci óibar hotá yó. Beci kúci zahér goijjé yíanor maze de asé añí ekkán hotá hoiyí de, ó báiyain, tuáñra Amerika giyó, settle óiyo, bála hotá. Kúci tuáñra ó. Fura koumor message no diyó. Fura koumor matá hóraf no goijjó. Añárattú Amerika za foredde no, Australia za foredde no, Europe za foredde no. Añárattú Arkanot za foredde. Añárattú Arkanor azadi lagedde. Hotá buijjó né? Endilla hoiyóre añí ekkán de asé, hodún age ekkán hotá hoilam, message dilam. Yíanore bout báiyain de asé attack goijjé. Attack hondilla goijjé de añí fúinni. Hoóde, Abu Majed, tuáñttú ín hoibar hotá laik no. Tuñí yó hoóde Saudi Arab, ítara Amerika zaiyóre settle de yían Amerika tuñí hoiba. Eccón motto hoó foribó. Eccón motto hoó foribó. Eccón motto hoó foribó. Añáttu Amerika za foredde no. Buijjó né? Ei soya. Board yíanor maze dehó din tuáñr Rohingyar maiyafuain morotfuain ókkol. Yar age hó házar doriyat mori giyói, hó házar fárot mori giyói, hó házar ziyólor bútore aijja foijjonto kañder. Tar baade yó aijja foijjonto manúic zat asé, kiyólla hoi fare né? Amerika zai, Australia zai, hoçé hoçé zaiyóre maincé de asé, message ókkol diya dóijje. Eçé hén aram, añárar nationality de, añárar fulicor lor, añárar military lor, añárar hókumotor sórir lor, añára beci aramor maze, endilla endilla koumore message donor zoriya, onora message diyóre koumor matá hóraf goronor zoriya, manúic ín e Rohingya refugee camp ottú, Arkanor zominottú manúic ókkol dár goijjé, moot loi kélai gorí. Hotá buijjó né? Hotá buijjó né naki no buzó? Zine attack gorór ítarare hoóidde. Hotá naki no buzó? Rohingya zuban buzíle hámaha buzíba. Añí to hono Borma hotá no hoóir, hono English no hoóir. Nizor koumore buzé de, nizor Rohingya madari zuban loi hoóidde. Zará attack gorór ítarare hoóidde. Tuáñra baár gule zai, endilla endilla message ókkol donor zoriya koumor matá ende hóraf. Koume morot diyan no dekér. Ó Amerika dekédde, Europe dekédde, Australia dekédde. Ér zaiyóre settle ódde, onoráre fulice lodde, onoráre gór diyé de, gari de, ín dekédde. Tóile hodún manúic aijja foijjonto doriyar maze mori giyé goi, hodún manúic fáror maze mori giyé goi, hodún manúic zonaza uddá no fa. Ar hoddúr manúic ziyólor maze guzor de aijja foijjonto. Ó mor báiyain, iín tuáñrattú kiyal no rage? Añáttu, onottú, Rohingyattu ki Amerika za foredde? Náki Arkanor zominor azadi loi foredde hoó sai? Ar tuáñra doódde mesej iínor zoriya koumor faida ki ódde hoó sai? Koum moredde. Ek dhákottu mori zargói, Amerika zaibolla, tuáñra dilla boni félai eçe zai. Ar dhákottu, añárattu Rohingya koumottú zenna lager, Arkanor zominor azadi. Yíanor maze zaibolla zone toiyar noór, kiyólla? Eçe gele de moredde dekér. Eçe zaibo né? Tuáñra, añí nize to no zaiyum de loile. Eçe Arkanot zai mora fore, añí Amerika zaile settle ói farir. En hoiyóre manúic de asé matá háraf ói Amerika foóñsi no farer. Ó uiyóttu fakka saiye fán. Mokka zaibo hoi zate uiyóttu zame fakka saiye. Mokka zaibo hoi neile mottor de sóiyi dóri hábele. Mokka foóñsi no fare. Yá yó, onora mesej deón de, onora to fakka saiye. Zate maze tuáñra Amerika giyó. Tuáñra zate maze eçe zaiyóre settle ói faijjó. Tuáñra eçe Rohingyarottu fakka saiye, fakka saban gorí tuáñra mesej ókkol di beçor. Te fakka saiye Rohingya uran maze mottor doriyat fori mori giyói, faárot fori mori giyói, ziyólot fori mori giyói, fosé. Buijjó né? Iín bekkún tuáñrar hosúri. Iín bekkún tuáñrar hosúri. Ar ulda hoilé tuáñra maincóre attack goríba, gom man no zano, uri báñgi do tinnan hotá, buijjó né? Amerika zaiyóre Amerikar military boni, army boni, fulic boni ore koumor faida ki goijjó sai hoda. Ekkán dekó sai. Tuáñrar agottú, tuáñrar baf ókkol giyé de ítara ki goijjé? Tái golat didi, sut, kut sut fini fini, e zaga hín maze settle ói, koumolla ki goijjé de, ekkán dahái fariba né? Bála ekkán goijjé de dahái fariba né? Ettu de ítara ki gorí faijjé de? Hé, Rohingyalla ki gorí faijjé? Rohingyattu ki lagedde? Añáttu Amerika lagedde no. Añáttu Australia lagedde no. Añáttu Europe lagedde no. Añáttu Canada lagedde no. Añáttu Arkanor zominor azadi lagedde. Zará special Rohingya asé, ítarar hoó no foribó. Zará zerbadi Rohingya asó, ítara sual goríba de, hotá buijjó? Koumor matá háraf no goijjó. Aijjó bála asé. Koumor matá háraf no goijjó. Ar hodúne zai mari mari ere mas hodún dóri, ó mare hoó de, eçé mas óiya, e guilla mas óiya, eçé mas óiya. Ó bái, ó mor bazi ókkol, tuáñra din koumor matá háraf gorór, koumor tuáñrar hínor zoriya, koumor dilor maze ki boi dóro faron na? Arkanor zomin dilottú neli zargói. Arkanor zomin azadi dilottú neli zargói. Gulami zindigi gorí bóle tuáñrar dóilla. Endilla dema hamai goli, eçe ehóno foóñsiyo no farer. Hé, yar age gil de, to hozon foóñsi faijjó só. Hozon foóñsi faijjó só. Bekkún doriyat foriyat de, faárot de, ziyólot hábele. Mori giyé goi, hotá buijjó né? Añí hotá lamba no gorír né. Ekkán hotá yad rakíba. Cáer ókkole hoó de, ملے جو کچھ کوئی آزاد رکھ کر، خوف ذلت کی حلوے سے بہتر۔ Zará Urdu foijjé gura gura kitab maze leikké cáer ókkole. ملے جو کچھ کوئی آزاد رکھ کر، خوف ذلت کی حلوے سے بہتر۔ Hotá buijjó né? Hotá buijjó né? Koumore bála mesej do. Koume mumike azadi lotto bóle Arkanor zominor mesej do. Amerika zaiyóre fulice guilló de, Amerika zaiyóre military guilló de, Australia zaiyóre nationality faiyó de, íin koumore mesej no do. Tuñí ezzon faiyó de, aró lak zon mote mote mori zargói. Tuáñr mesej íin fúni, hotá buijjó? Íin kiyal goijjó. Koumor azadir kiyal goró, gulamir kiyal no goijjó. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzibálla toufik douk. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.